Matolos saja gelah rasaya sing mabolos ka alas. Ngejani makejang soléh pagelah tengah alas. Kanjeng Ratu, keperluan apa tuh, Paman? Nah, jadi pas yang dengan kasar jalan, kota, tutup. Sané pada perempatan. Né ngawinan apa ora? Kenapa, kenapa? Tiang sing bisa, masih orang anak tiga niki, Prabu Putra. Puas saja, Bapak. Gelah masih tunggal. Misalnya, lanjut lagi. Mirip jalannya kali apa? Puas saja, Bapak. Yén namanya suba jauh pajalan. Rasa lesu déwék kelapa. Wah. Yuakti, yuakti. Paman. Angob saja ngelah ningeh gending pamané mangkin. Manut ring pamargané déwané sané mangkin. Ngruruh. Jaya Kumara. Né bapa, Paman. Ningeh ida sesuunan déwané ring titiang mangkin Ratu. Mangkin utusan déwa nyapada matur mananggil ring titiang déwa mangkin ngriki ring tengahing alas. Mangda prasida mangguh. Jantos, jantos. Iya, utusan. Alih sama kita.